Bubagra Bir Bikram achaimani salo botolo tongma bubagra rokni simlango thangwi Bubagra Bir Bikramni mangthongo thangwi nai simlango thangwi khum bogwi laikha MBBWS ni team rok. Aro phai manjakha Rajkumari Pragya, bo haino thangwi khum bogwi kha, khum bogma yagulo bohong bohong rok kailaikha. Naidi sini mapli bo. महाराज को आप कुछ बताइए, आज यहाँ में वो संस्थान में आए हैं, तो महाराज वीर विक्रम वेलफेयर ने जो किया, इससे आपको क्या मैसेज देना है? जो भी सोसाइटी ने अभी इतना कुछ मेहनत करके महाराजा वीर विक्रम को इतना आदर दिया है, प्रेम दिया है उनका जन्मदिन में, इसके लिए हम धन्यवाद कहना चाहते हैं। और स्टूडेंट्स लोग ने इतना, मतलब अभी बारिश भी हुआ है, सुबह का टाइम से रैली निकाल के सब एक साथ यहाँ पे आए हैं। इससे पता चलता है कि इतना यूनिटी और प्यार है अपना स्टेट के लिए और अपना महाराजा वीर विक्रम के लिए। और आज हम लोग यहाँ सब लोग असेंबल हुए हैं, ये एक मतलब यहाँ पे एक सिंबॉलिक मीनिंग है। इससे पता चलता है कि महाराजा वीर विक्रम जो कि त्रिपुरा का मॉडर्न आर्किटेक्ट उनको कहलाए जाते हैं, विजनरी थे, तो उनको हम लोग सम्मान दे रहे हैं। आजकल तो स्टेट ने भी डिक्लेयर कर दिया है हॉलिडे, पर हम ये बोलना चाह रहे हैं अभी जैसा कि हम लोग ने इतना कष्ट से हम लोग को आना पड़ा royal cremation ground में, इतना गंदगी बाहर फैला हुआ है, इससे हम लोग को क्या मतलब एक लेसन मिल रहा है कि हम लोग सिर्फ, हम लोग मतलब हम लोग यहाँ पे बहुत लोग हैं जो हम लोग एक्चुअली महाराज को इज्जत करते हैं, पर बहुत लोग हैं जिसको सिर्फ ये एक one time festivity लगता है। जैसे कि गवर्नमेंट को कुछ करना चाहिए, डेवलपमेंट यहाँ पे है ही नहीं बहुत सालों से, अभी से नहीं, 30-40 साल से बहुत वेलफेयर सोसाइटीज़ आए हैं। सब लोग ने बोला है कि royal cremation ground को ब्यूटीफाई करना चाहिए, लुक आफ्टर करना चाहिए। बाकी जगह में all over India में कितना मेंटेन किया है, गार्डन्स बनाया, सुंदर रखा है जगह को, पर हम लोग यहाँ पे क्या किया, हम लोग ने अपना कल्चर भूल गए हैं। हम लोग मॉन्यूमेंट्स है यहाँ पे बहुत, सिर्फ महाराजा वीर विक्रम के नहीं, बाकी राजाओं के और रॉयल फैमिलीज के भी हैं यहाँ पे, पर हम लोग ने कोई इज्जत नहीं दिखाया है। गवर्नमेंट को कुछ करना चाहिए। अभी हम लोग को इतना तकलीफ से यहाँ आना पड़ा, ठीक है, हम लोग महाराज के लिए इतना तो सेक्रीफाइस कर सकते हैं आके ऑनर देके, पर हम लोग को कुछ और स्टेप फॉरवर्ड जाना चाहिए। और सबसे बड़ा ऑनर होगा महाराज को अगर हम लोग एक साथ मिलजुल के महाराज के लिए कुछ करें। और यही हमारा मैसेज है कि let us look forward to Maharaja Bir Vikram's birthday as a unifying factor. Let us not fight amongst ourselves and let us educate ourselves. He was an educator. He did so much for Tripura, and today we are all, a lot of you are all students over here. So my message is study hard, don't get dissuaded by, you know, other distractions and obstacles, because there are lots of things to do है, उसको आप लोग follow कीजिए। और जो भी कुछ है, एक अपना लाइफ में डिसिप्लिन लाइए। हमारे पास में पुराना फोटोग्राफ है, महाराजा वीर विक्रम इसी साइड में जब परेड भी होता था तो आते थे सुबह 5 बजे, 5:30 बजे मॉर्निंग में। इतना डिसिप्लिन था उनके अंदर में। फिर उसके बाद में जाके पूरा दिन जितना भी उनका ड्यूटीज था as a Maharaja, as an administrator, वो फॉलो करते थे। इसीलिए त्रिपुरा में इतना डेवलपमेंट हुआ। आजकल हम लोग के पास में इतना टेक्नोलॉजी हो गया, फिर भी हम लोग लेड बैक हो गए हैं, लेजी हो गए हैं। Technology should help us to go forward, not to go backwards. पर अभी हम लोग का क्या हो गया है, WhatsApp, Facebook, Instagram, उसी में लाइफ चला जाता है, पर उससे कोई हेल्प तो नहीं हो रहा सोसाइटी में, ओनली 1% होता होगा। So try to be motivated towards the right direction. Study hard, do well in your life, and get some inspiration from Maharaja Bir Vikram. That is all I'd like to say. Thank you. Thank you. Yapharo, chwng tini Bubagra Bir Bikram ni 114tomo achaima sal palalai tonglaio. To oro not Maharaja Bir Bikram Welfare Society simi ya, kwbangma jagani kwbangma society ba kwbangma dopha wngkho tamhinai organization milwi no khlai tonglaikha. To aboni bising sana muchungo je chwrairokno tini rally khai tongmani reason kaisa no chini bwskangni future wngkha chini chwrairok. Chwng bongno tabuk jodi chini culture, chini history buji rwui saimanwi kwlangya hinkhe obo komorwi thangnai. To amoni bagwino bongno sirina nango pora bai simi ya je chini history bongno, chini culture bongno, chini hukumu mukumu bongno hai abono bongno sirina nango. Amo bagwi tini chwrairokno oro tubujago. To bwskangni jorao ang bar bar eki kokno agibo sai phaio, obono naithok khe tisalainani chwng buini thani o asaui achuk tongya phano nijera je khlai mansak khlailaino hinwi sao, karon obo chini mukumu bai chini sinijakmung. Chwng je jagao Bubagrani chuti mano ba Bubagrani statue aswk rwui khlailai tonglaio ba state government hoite jeta chuti rwmani ang kha khaio amo bai simi ya bini jeta paithak jaga, a jaga ekdom somosya khai tonjago state government bai. To abono ang sana muchungo je obono man rwnani hwnkhe obono se swkang khlaina nango hwnwi ang kha chongo ta. Hwnkhe aboni bagwino ang koinai chini jara achukphang rok state government tongnai rokno je oboni lama rokno naithok khai sramwi oborokno naithok khai tisanani bagwi bar bar eke jinis no tabuk jora koino phaiko. To bwskangni jora rogo saimaya bobo hai wngnai to kha khaio borok o borom rwmani mung, jeta chuti rwmani amo bai simi bathak glak obono bo naithok khai tisawano hwnwi obo se chini asol sonmaniyo hwnwi ang kha khaio ta. Okay. Tamle hima ba, o je Bubagra Bir Bikrom ni simlwng, omo sudu kaisa bini simlwng simi ya, omo chini history, chini identity, chini historical document. Hwnkhe omo haino je heritage site, sudu chini bukung barani simi ya, but kaisa dynasty ni bagwi simi ya, but kaisa humanity ni, kaisa world history o je omo hai community dynasty exist wngo. Hwnkhe je community je history no, historical fact no importance riya, a community ba government amo belai kaham khlaiya wngo. Hwnkhe tabuk je omono chwng irrespective of political party, irrespective of which government is in party, irrespective of caste, creed, chwng omo hai rokno sonman rina sikha hwnkhe actually chwng chini upcoming generations tai history no chwng omono uplift khai manai. Belai kheno hambai. Tini field sara chibrwi Bubagra Bir Bikram achaima sal bagwi MBPWS songchajak tini boton yagulo kotor simulungo abo buphang chara kaina tongo, belai no buphang naithok, tamo buphang sai manliya, tongthok sai mansinai. Joi Bubagra, Bubagra ayuk lokthung. Happy birthday Bubagra Bir Bikram. Nwng tini buphang kai sak sakno bahai ma tongkha? Belai kha tongthokha, tamo hwnkhe chwng thangnai bisi rogo hasteni joto amchaino Bubagrani achaima salno aswk palaijakya, gojakya. Eba tabuk twrwk twrwk Bubagrano chwng chini laibumano mwthangwi narwkna bagwi twrwk twrwk chwng o Bubagrani achaima salno pal tongo. O sal rwgwi buphang kaimaro belaino kaham, tamo hwnkhe buphangni bisingtwi je chwng tongkhor kaham mano, tongkhor kaham wngkhe chwng nokbar twibar kaham wngo, nokbar twibar kaham mano bisingtwi se chwngni sak sori rok sakbo kaham tongnai. Abo bai belaino kha tongkha. Tini songchanai rokno belai hambai, tei buphang kai jotono hambai, belai kheno hambai. Da Samraj buphang kai tongo, Bubagrani achaima sal bagwi. O buphang kai tongo. Buphang torwi. Buphang torma hai twrwk twrwk chini Bubagra rokni simalwngni laibuma rok teibo twrwk twrwk torsa tung loksa tung. উৎসবটা পালন করছি এবং ওনার জন্ম জয়ন্তী সুন্দর এবং সফল হয়ে ওঠে, এই কামনা রাখছি মহারাজা বীর বিক্রম ওয়েলফেয়ার সোসাইটি। ওনার যে কৃতিত্ব ত্রিপুরা রাজ্যে, ত্রিপুরা রাজ্যের ইতিহাসে স্বর্ণাক্ষরে লেখা আছে এবং লেখা থাকবে। ওনার জন্মদিন আমরা ভুলবো না, ভুলছি না, কারণ উনি ত্রিপুরা রাজ্যের জন্য যা কিছু করে গিয়েছেন,